Nyob zoo txug peb ib tsoom Moob thoob plawg lub qab ntuj no, kuv xaav has li no rau mej cov neeg txawj neeg ntse es nyob rau teb chaws Amelikas no yom. Yog vim li caag es Paj Yeeb Ntshav tuaj xeem nyuas nam nkauj nruab xwb es tsuas dlawg tsis txhawb nqa ho ib tug txhawb ib tug thau rov qaab, yog vim li caag mej na? Kuv xav paub tas tog peb Moob tsis muaj nom muaj tswv, tsis muaj teb muaj chaw, los vim peb lub Moob lub sab tig dlhau lawm. Paub txug tas yog tus Paj Yeeb Ntshav no tau ces Paj Yeeb Ntshav yuav coj lug rua Nplog teb, ces mej yuav tsis muaj koob muaj npe los yog mej xaav li caag? Kuv xaav tas nyob rooj teb twg los puav leej yog Moob tag nrho. Txawm has tas nyob rua mej teb chaws Amelikas los tsuas yog Moob mej tau nrug lug ua ib tug nom peb tub roo sab, peb tub txhawb nqa saib mej txhua lub sij hawm. Tab sis yog vim li caag mej cov Moob Amelikas ko tsis pum txug has tas yug yog ib tug tuab neeg poob teb poob chaw na, es tsis paub txug has tas yuav lug txhawb nqa yug tsoom Moob na? Es tsaam tau nom tau tswv los tej lug ua nyuas ntais npab taj xeem, ua cob mws tej ntawd los yug tub tsaam tau tab sis yug tseem rov qaab thau. Ho ntawm Paj Yeeb Ntshav los yog peb ib tug Moob tuaj Nplog teb no tuaj xwb, mej tsis txhawb nqa li hab, mej xaav li caag mas? Peb Moob yog lub sab ti ti li no es lub ntuj txhaj li tsis pub peb muaj teb muaj chaw, txhaj li muab peb tseb thoob plawg rua lub qab ntuj no. Nyob lub teb chaws twg los muaj Moob nrug tuab si, tab sis luas yog ua tug nom luj, luas yog tug kaav peb nkaus xwb, peb kaav tsis tau luas li na yog. Xaav has rua mej suav dlawg has tas txawm yog leej twg ib nyuag txawj ntse zog lawm los peb tsum txhawb nqa tus txawj ntse ntawd es seb peb puas nrug luas zoo hab, luas tej puas saib taug peb hab no mas. Mej naj nub naj nub sim tshe txug huv Facebook hab huv YouTube nkaus xwb. Es sim tshe no mej khaav tas mej sim tshe es luas tej noog mej tau nyaj no tab sis mej tsis paub txaj muag li yog. Muab has na, kuv xaav has rua mej has tas peb ua tuab neeg nyob lub nplaj teb no yuav tsum paub txaj muag hab mas. Es txhob ua li kws mej ua ko mas. Muaj dlaab tsi, yog tas yog has txug tas yog yug haiv Moob los suav dlawg yuav tsum txhawb nqa, luag has tas txhawb nqa kom yug tug tau, kom yug tug muaj ntsej muaj muag. Tes yug tug muaj ntsej muag tes yug kuj muaj ntsej muag xwb. Yog yug tug Moob poob los tes yug lub ntsej muag kuj poob xwb, puas yog mej has na? Raws li kuv tus tuab neeg ruam no kuv xaav tes yog li ntawd na. Es has rua mej suav dlawg, txhob sim tshe sim tshe lawm, mej tsis paub txaj muag rua lub teb lub chaw li. Luag has tas haiv neeg twg los luag tas ib lub roob yuav tsum muaj ib tug ntoo sab, ib lub teb chaws yuav tsum muaj ib tug tuab neeg paub yom. Luag tej Nplog los yeej paub lug Moob na, Meskas los yeej paub lug Moob na, Thaib, Faab Kis los yeej muaj cov paub lug Moob na. Mej has li ko es mej paub tas yog peb tub cov Moob paub lug Moob xwb los? Es mej has li ko mej tsis paub txaj muag los? Luag lwm haiv neeg luag paub lug Moob luag luag mej xwb na, luag leej twg qhuas mej na. Kuv xaav li no rua peb suav dlawg na. Es thov muaj dlaab tsi txhob muab sib coj lug tawm tsaam. Ua li kws tawm tsaam ces twm tas ua rua luag lub teb lub chaw luag yug xwb, ua rua luag lwm haiv neeg luag yug xwb. Mas xaav has tas muaj dlaab tsi peb yuav tsum txhawb nqa hab yuav tsum muaj kev qhuas ntawm yug tug xwb. Yog ib qho zoo dlua vom kuv xaav na. Txhob mus has tas koj lub teb chaws kuv lub teb chaws na yog. Suav dlawg yuav tsum paub has tas yog muab has tas tag peb lub teb chaws Nplog no txhaj yog peb Moob lub na, tab sis yog vim mej tsis txawj coj tsis txawj kav xwb na, es txhaj li poob rua luag xwb na, puas yog? Es mej mus nyob luag lub teb lub chaw mej nim khav khav tas yog mej teb chaws lawm hab no, es mej xaav li cas? Mas kuv has me me li no rua mej xwb na. Muaj tsi mej ua tub rua qhov zoo xaav, thov kom mej txhob sim sim tshe tawm rua huv Facebook hab YouTube no lawm, vim tib tas kuv tub nrug mej txaj muag na. Has me me li no rua mej xwb os, es muaj tsi nyob zoo sib ntsib dlua lwm zag.